Kinan mi ta bezig riba un machine di trapper. Ya, den promé ta difícil, pero akinan awor aki ta bayendo mas fácil. Como ta train bo brasanan, bo spiernan. Maquinanan mi ta pará. Di sui basta tempu no, kasi shete aña, basta tempu, shete ocho aña sin sin para riba pia asina dus. Ora mi ta pará den dje si mi ta kuminsá mane soda. Tan tempu bo ta pará train balansa bo ta move bo brasonan ku pia. Esaki tambe ta bon pa bo múskulo, sirkulashon di sanger, bo wesu, bo skarnirnan. So tan tempu bo ta pará bo ta move bo man ku pia tur i ta move pa riu. Aki nan mi ta den e mesun aparato, pero haciendo otro tipo di ehercicio. Pusha bin dilanti, bai patras bek. Train bo brasanan. Den prome mi ta por haci esaki. Segun bo ta, segun mi ta Riba dje, tiki tiki bo ta e ta bai. Bon, aki nan mi ta koriendo baiskel e ta e e uniko bia ku mi a logra pusha e trapel asina di mi so. Ese trainer ta el manera cuminsa move mi pia, despues laga mi mes sigui bay pusha bay wak con leu ta con mi ta yega. Aki mi ta haciendo buikspier, mi mester lanta, mi tras tin un kusinchi pone ku mi ta keda un tiki schuin, mi tin lanta tira moketo, mi pianan ta di stret ancha bri pa nan por rea con tiki, entonces no dame ora mi bay. Sinta mi por stretcha mas, so tambe traha riba mi balansa ku mi muskulonan. Tur di mi entrando brasa mi ta train mi brasanan tambe. Un kos ku kada bes ku mi bai ariba mi ta sinti tiki tiki mi barika ta bira mas duru. Ke training basta pisa pero ta bale la pena. Akinan mi ta train mi lomba e machine ta trek mi bai ariba anto ku ami tin ku trek mi abou usando e spina di mi lomba. E ta prome ku musa esei, bo por wak eigenlijk mi heup ta ta wantá na laira pa asina mi por trek bai mas abou. Mi manda di strap na un e machine ya ke no ta slip pasobra mi mes no tin grip. Esei ta un un adaptashon ku nan ta usa pa pa tene anto pa por train mas mihó riba e machine. Aki nan mi ta para riba dia mi tin un walker nan den mi ku mi por sostene mi elleboog riba dje pa mi por tin mas stabilidat pa asina mi por lanta. Lanta riba di dia mi mi ta purba konsentrá riba mi e spira muskulonan di mi djan djan mi bèl patras pa asina mi por pusha ariba anto mi brasa mi ta usa pa yuda stabilisá i tambe yuda e moveshon un tiki. Normalmente ora mi hasi ku mi kabes ta kuminsá bira pero ora mi hasi ehersisio di lanta sinta kada bes mi kabes ta stòp di bira anto ta un kos pa mi un di mi metanan tambe pa mi por logra para riba dies ni. Riba mi mes. Sí, despues di hopi, hopi tempu, aña, sin para recht asina, ku bo kurpa mes ful bo peso, èg mi no kere ku mi, ora mi para asina mi ta kere aba mes, mi bisa. Ta hopi tempu, no? Echt un eksperensia nobo atrobe. Want den mi kaso mi no haña biramentu di kabes. Pero si tiki tiki loke mi ta sinti si ku laga nos bisa manera partinan di mi kurpa ku ta doof ta haña un tiki mas gevoel. Dus ora tiki tiki mi ta sinti segun mi ta para tiki tiki mi ta sinti bek si ku eigenlijk mi ta para. Dus mi ta sinti e bon kompleto ainda pero mi ta sinti si ku partinan ku ta doof e ta yuda nan tòg stimulá ku e gevoel ta bira un tiki mas tantu for loke mi tabata. Kinanan tambe mi ta bezig ta train mi buikspier ku mi spiernan di mi heup ku asina mi por hisa e peso ei. No ta algu fásil, e ta eksigi hopi energia di bo kurpa pa bo por his'el. Pero ta algu ku mi no ta sa promé ku mi por hasiel, pero ora ku mi a bai promé be no ta fásil, pero segun mi ta hasié mas be mi ta haña mas forsa riba e spiernan ku eigenlijk mi no ta bezig ta kontrolando i asina ku mi por hisa nan banan. Dus tiki tiki e ta bai, pero mi a ripará segun mi ta hasié mi ta haña ègt e forsa pa mi por lant'é mas fásil plus mi tambe mi por bai'el tambe tiki mas fásil awor segun mi ta hasiel. Kinan bo ta mira mi por mi ta manera zoya un tiki pasobra mi no ta bezig ta teniendo manera prome den e parti prome pero echt mi ta tira dje ariba so mi ta train mi balansa awaki ta bayendo mas miyo si ku kompara ku e prome ku mi a kuminsa train. Akinan mi ta kore baiskel. Tambe ta algu ku segun ku bo ta train bo ta keda surprise tòg ku e trainernan ta yuda hopi lihe. Dor ku nos ta den training anto kuma yega asina leu i por pusha e baiskel ei korié sin ku e E manera ta yuda mi. Mi so a keda bai, mi so ta pushande. Pero den prome instante mi so por a push'é asina dilanti. So dilanti ta hopi mas, e ta exigi hopi mas di bo. Pero e ta bayendo mas facil manera pasobra mi por mira.